Çok şükür. Çok şükür. Demek kaçmaya çalışırsınız. Aslan dikkat ol. Atlar! Sus sus. Aslan! Seni sus! Sana da babana da yerden diz çöktürecek. Lakin bu defa eylem başınızı kimse kurtaramayacak. Sırtınızı yasladığınız Ertuğrul Bey'inizin buraya gelebileceğini mi sanırsınız ha? Onun işi çoktan bitti. Defol git buradan Sancar. Defol git. Sen hiç konuşma. Kadın başına boyun aşan işlere kalkıştın. Herkesi birbirine düşürdün. Tüm bu olanlar senin inadın yüzünden. Ve ilk sevdan yüzünden oldu.
adaletin için cenk etmeye talibim. Beni düşmana karşı mağlup, obama, devletime, soyuma karşı mahcup eyleme. Ya Rabbi, sen ki olmazları olduransın. Rızan için çıktığım bu yolda beni muzaffer eyle. Bütün kapıları açma kudreti yalnız sendedir. Bana da bir çıkış kapısı göster. Adı görklü Peygamber Efendimizin hürmetine dualarımı kabul eyle. Tekfur arasının emriyle bu mektubu imparatora götüreceğim. İsmini söyle. Gregorius, gizli geçitten çık, Alplere gözükme. Bu mektubu imparatora götür. Gregorius. Tamam, geç. Destur var mıdır beyim? Gel hele Bamsı. Beyim, Bahadır Bey hapını göndermiş. Sana bir diyeceği varmış. Bahadır Bey mi? Turgut nerededir o vakit? Bilmem beyim. Bu alt tek başına gelmiştir. Gelsin bakalım. Şimdi öğreniriz. Eyvallah beyim. Gelsin. Evet. Size Bahadır Bey'in selamlarını getirdim Ertuğrul Bey. Beyin nerededir? Çavdar Obası'ndadır. Bahadır Bey'in bütün beylerin biatini alıp obanın beyi olmuş ve otağı kurulmuştur. Yarın sizinle de görüşmek için otağına davet eder. Ne demek bey olmuştur? Ne demek? Aslan Hatun'la Turgut Alp nerede? Bahadır Bey'im sizinle konuşup anlaşana kadar Aslan Hatun'la Turgut Alp'i alıkoymuştur. Beyim. Beyim ne der bu? Turgut kardeşimle Aslan Hatun'u alıkoymuşlar. Demek beyin olacak o soysuz. Biz cenk yerindeyken bu yüzden kaçtı. Biz cenk yerindeyken otağa gidip kahpeceyle geçirdi öyle mi? Bize hem ihanet hem de isyan etti. Git ona de ki Ertuğrul Bey otağa gelecek. Lakin anlaşmaya değil, boyunu aşan suçlarının hesabını görmeye gelecek. Bizimki bu defa altından kalkamayacak. Haydi. Bu it Aslan Hatun'la Turgut kardeşim alıkoymuştur. İşte bu iti alıkoyacak beyim. Soysuzun iti de olsa elçiye zeval olmaz. Bırak gitsin. Bırak gitsin de dediklerimizi Bahadır'a söylesin. Söylesin ki Bahadır onu nasıl bir fırtınanın beklediğini bilsin. Hayırdır oğlum? Bahadır denen o soysuz ana. Turgut'la Aslan Hatun'u obada alıkoymuş. Ne dedin? Alçak soysuz. Cenkleri yanında tutuşurken bu nasıl bir kahpeliktir böyle? Paris'le işbirliği yaptı ana. Beylik ihtirası yüzünden devletimize ihanet etti. Mancınıkların yanmasında da onun parmağı vardır ana. Hain.
Ares imparatora bir ulakla mektup göndermekteydi. Ulak kaleden çıkmadan yakalayıp onun kılığında geçitten çıktım. Mektubu da ele geçirdim. Eyvallah. Burada Bahadır Bey ile çevirdikleri işlerin hepsi yazılı. Sana da tuzak kurmuşlar beyim. Vaktinde yetiştim şükür. Demek bu yüzden bana ulak gönderip beni obasına davet etti. Yolda pusulanıp bana tuzak kurmuşlar. Kaybedecek vakit yoktur atsız. Tez vakitte bu soysuzun elinden Aslan Hatun'la Turgut Alp'i kurtarmak icap eder. Sonrasında da hesabını göreceğiz. Onların nerede pusullandıklarını bilirim beyim. Devamlı gidip geldiğimiz yola kurmuşlardır. İleride Çavdar Obası'na giden bir yol daha var. Hamsi, Abdurrahman, ben o yoldan Çavdar Obası'na varacağız. Siz de diğer yoldan gidip pusularını başlarına yıkarsınız atsız. Merak etme beyim. Onları tuzak içinde tuzağa düşürürüz evelallah. Eyvallah. Gülkut, Dumrul, Ares'in askerlerinin işini bitirdikten sonra tez Çavdar Obası'na varasınız. Bir kısmınız obanın etrafını sarsın, bir kısmınız daha içeri girip teyakkuzda beklesin. Buyruk senizdeyim beyim. Atsız, sen de askerlerin işini bitirdikten sonra muhasaradaki alplerin yanına varasın. Çavdar Obası'nda işimiz bittikten sonra biz de yanınıza geleceğiz. Bu gece geçitten geçeceğiz. Bu iş bu gece bitecek atsız. Alpleri tez tertip ederiz. Allah yar ve yardımcımız olsun Alpler. Amin. De haydi. Yallah. Şu Ertuğrul'un ölüm haberini de hayırlısıyla bir alsaydık. Bekledikçe yay gibi gerilirim. Ne diye gerilirsin? Öyle ya da böyle Ertuğrul ölecek. Öyle dersin de beyim. Senin de ahvalin pek rahat değil gibidir. İçini kurtlar kemirmektedir. Senin dilinin altında bir şey var hatun. Öyle imalı konuşma. Ne diyeceksen apacık deyiver. Beyim, bu Ertuğrul 9 canlıdır. Ya tuzağı aşıp gelirse? Ya o tuzağı Ares'le senin kurduğunu anlarsa? Gayrı dananın kuyruğu çoktan kopmuştur hatun. Eğer Ares'in tuzağından kurtulur ve benim beyliğimi tanımazsa, o vakit Ertuğrul'un ölümü benim elimden olur. Gel bakalım. Bu kez kurtulma şansın olmayacak. Alpler yaklaşıyor ama işlerinde Ertuğrul yok. Ne demek Ertuğrul yok? Eminim efendim, onu göremedim. Herkese baktık. İşlerinde Ertuğrul yok. Tuzak olduğunu anlamış olmalı. Alpleri göndermiş. Kendisi Çavdar Obası'na gidiyor. Ne yapacağız? Hepsini öldürün. Atımı getirin. Ben Çavdar Obası'na gidiyorum. Her ne olursa olsun Ertuğrul bugün ölecek. Benimle gelin.
kapıyı kendi yüzüne kapattı. Bunun da bedelini ödeyecektir tabii. Aslıhan Hatun'la Turgut Alp'e alıkoymak, otağı kurulmak da ne olana. Meğer ne pis işler çevirirmiş. Amma görür o. Ertuğrul Bey'im onun da hakkından gelecektir elbet. Gündüz'üm. Ama... Gündüz'üm, konuştun mu kardeşlerinle? Konuştum ha. Hepsini teselli ettim. Bir derdiniz olursa bana gelin dedim. İyi etmişsin Gündüz'üm, aferin. İyi etmişsin. Hafsa kızım. Cenaze aşları için her şey tamam edildi mi? Her şey hazır ana. Kazanlar kaynadı, aşlar hazır edildi. İyi o vakit. Biz de ahaliye, taziyeye gidelim. Hadi Gündüz'üm gel. Gelin bakayım siz soysuzlar. Haydi lan! Göze bakın! Nefes aldırmayın kefere! Bunların arasında çıkan yok. Gidip gezi geçit kapattırabilir. Atımı getir. Tez varıp gezi geçitin kapısını tutacağım. Titan'a mani olmalı. Burada Ertuğrul Bey'i bekleyeceğim. Bahadır Bey işini bitirin. Siz de sağ salim gelirsiniz inşallah. İnşallah. Ertuğrul Bey hala gelmedi. Er ya da geç gelecektir. Ertuğrul'un obamız için tezgahladığı bütün oyunları bozdun bey. İnşallah Konya'daki oyunları da bozacağım. Ertuğrul'un nasıl hırslı, nasıl kindar bir adam olduğunu sultanımız da öğrenecek. İnşallah bey. Beyim. Ertuğrul Bey, 2 alpiyle obaya doğru geldi.
bakacağız. Eğer her şeyi biliyorsa otağım onun mezarı olacaktır. Sancar, sakın ola ki oyunumuzu belli etmeyesin. Öfkene, kinine ken vurasın. Yoksa bu otağ hepimizin mezarı olur. Anladın mı beni Sancar? Anladım baba. İyi. Kaya Tekin, Buyur bey. sen de Aslan'la Turgut'un başında olasın. Gözünü dört açasın. Buyurun Selim bey. Ertuğrul iki alpiyle sağ salim geldiğine göre tuzağa düşmemiş. Ona beyliğini kabul ettirmenin bir yolunu bulmalısın bey. Bu işin sonu hayır değil. Eğer onu otağda öldürürsen sultanı karşına alırsın. Devlete baş kaldırmış olursun. Bunun bedeli daha da ağır olur. Oğlunun su geldi. Kalplerini toplayıp isyan çıkarmaya göndermiş. Gece ayağına gelmiştir beyim. Gerçi ölmek olmaz. Şunun dalgasına bakın hele. Sanki iki algıyla değil bir orduyla geldi. Davetime icabet edip geldiğin için var olasın Ertuğrul Bey. Hele buyur. Senin için hazırlık yaptık. Konuşup güzel bir yemek yiyelim ha. Turgut'la Aslan nerede? Merak etmeyesin. Saatleri yerindedir. Hele konuşacaklarımızı bir konuşalım. Onları da aş yemeğe davet ederiz. Hele buyur. Abdurrahman. Sen kapıda bekleyesin. Buyurun Selim bey. Ayakta kalın. Şimdi bana diyesiniz. Ben cenkteyken himayem altındaki Çavdar Obası'nda neler oldu? Obamızın iç meselesi vardı. Halloldu. Ben hakkım olan beyliği aldım. Olan budur. Turgut'la Aslan'ı merak etmeyesin. Benim beyliğimi tanıdıktan sonra ikisini de sana teslim edeceğim. Ertuğrul Bey. Hangi beylikten bahsedersin Bahadır Bey? Kardeş kanı dökerek almaya kalktığın beylikten mi? Bilmez misin? Kanla gelen kanla gider. Hakkımız olanı almak
bana bey yapmak istedin. Beyliğime boyun eğin diyen birkaç densiz hak ettiğini buldu. Hepsi bu. Ya Aslıhan Hatun'a sadakatle bağlı olan beyler, ya susarsınız? Ares'in Hanlı Pazarı alması için verdiği altınlarla dilinizi mi bağladı Bahadır Bey? Değnere. Sen ne dersin Ertuğrul Bey? Biz satılık değiliz. Hakkı ve töreyi çiğneyecek kadar satılıksınız. Çavdarların adını kirlettiniz. Şerefini çiğnediniz. Aliyar Bey'in aziz hatırasını mahvettiniz. Ertuğrul Bey! Ertuğrul Bey, benim obamda, benim makamımda oturmuş, haddini aşarsın. Alplerimi emrine verip seninle cenk etmek isterim. Ama sen iftira etmeye devam edersin. Savaş ganimetim olan altınların Ares'in olduğunu nereden çıkardın? Beylerimi aşağılamana müsaade etmem. Obalarına ve törelerine sahip çıkmayarak ne kadar aşağılık olduklarını gösterdiler. Sen de yaptığın mancınıklara sahip çıkaydın. Ares hepsini yakıp yıktı. Her seferinde Ares keferesinin tuzağına düştü. Ancak her şeye rağmen devletimizin ve de senin yanında olmak isteriz. Obamdaki herkes şahit olsun. Beyliğimi kabul et. Meseleyi sulh içinde çözelim. Evvela Turgut Alp'le Aslıhan Hatun'u buraya getiresin. Sonra da Tekfur Ares'le yaptığın işbirliğinin ve ihanetin cezasını keseceğim. Beyiniz nihayet geldi. Çok şükür. Çok şükür. Nerededir şimdi? Otağda. Bahadır Bey ile istişare eder. İstişare demek. Ne oldu? Başka ne olacaktı ya? Hı? Siz bizi muhafaza etmeye bırakın da gidin beyinizin kellesini kurtarmaya bakın. Hiç öyle kullanmayın. Bahadır Bey'in beyliğini kuzu kuzu tanıyacak, o da siz de uslu olacaksınız. Yoksa akan kan da, giden can da sizden olur. Ah Gayetekin. Bizi uslandırmak isteyenleri çok işittik. Lakin hepsinin pusatımızda kan izleri var. Biz hiçbirine benzemeyiz. Bunu hala öğrenemedin mi Turgut? Bizim için kahpelerin hepsi birdir. Merak etmeyesin. Siz
İkinize de konuşmak yasak. Anlaşıldı mı? Anlı pazarın altınları gözlerinizi boyamış beyler. Ares'le işbirliği yapan bu adamı şerefli çavdarların beyi yapmaya kalktınız. Kalenin muhasarası için yaptırdığım mancınıkların yakılmasının ve dahi alplerimin öldürülmesinin müsebbibi Bahadır Bey'dir. Ares'le devletimize karşı şerde ittifak etmişlerdir. Elimde tuttuğum bu mektup, Ares'in imparatora her şeyi bir bir anlattığı mektuptur. Yalandır. İftira edersin. Bahadır'la nasıl iş çevirdiğini, buraya gelirken bana pusu kurup beni nasıl öldüreceğini, her şeyi bir bir anlatmış. Gayrı ne af dilemeniz sizi kurtarır, ne de yalvarmanız. Sizler de Bahadır Bey gibi ihanetinizin bedelini ödeyeceksiniz. Yalan. Hala iftira edersin. O mektup düzmecedir. Boşuna inkar edersin Bahadır Bey. Kalenin içinde casusum vardır. Senin de Ares'in de çevirdiğiniz kirli işler bir bir ayyuka çıkmıştır. Ben devletime ihanet etmedim. Etmem de. Ama böyle devam edersen senin kelleni alırım. İyi bilesin. Atamızın adını, soyunu devam ettirmek isteriz biz. Buna sen mani olamazsın. Şerefli Çavdar boyunun yürüdüğü yolu kirlettiniz. Bunun bedelini canınızla ödeyeceksiniz. Ertuğrul diğer Türk obalarını bir arada tutuyor. Ondan güç alıyorlar. Hepsi ondan cesaret alıyor. Obalar zayıf. Ertuğrul olmazsa ayakta kalamazlar. Ertuğrul öldüğünde Türk obaları dağılacak. Biz de fırsatı değerlendirip harekete geçeceğiz ve hepsini buradan def edeceğiz. Anlı pazar ne olacak efendim? Orayı da ele geçirmenin vakti geldi. Bu gece Anlı Pazar'a bir baskın düzenleyeceğiz. Türklere ikinci ölümcül darbeyi vuracağız. Döndüğümde herkese büyük bir şölen vereceğim. Efendim, çaskerimiz kayıp. Ne demek kayıp? Nereye giderler? Bilmiyorum efendim. Hiçbir yerde bulamadık. Bizzat ben ilgileneceğim efendim. Oğlumu öldürdün. Ben de senin soyunu kurutacağım. Obanı yakıp yıkacağım. Evlatlarının kellesini mızrağımın ucuna geçirip obanın ortasına dikeceğim. Geber! Bana tabi olmazsan kelleni alırım dedim Bahadır Bey. İndi bedelini ödeme vaktidir.
Pusatlarını alın. Alplere de bağlayın. Buyruk senin beyim. Buyruk senin beyim. Hamsi. Sen de Aslan Hatun'la Turgut Hakkı getiresin. Emrin olur beyim. Başlarının başına alın. Dizliye diz çöktüreceğim diye and içmiştim. Başlarının başı pusatımdadır. Şimdi içinizde diz çökmeyen var mı? Aslan, iyi misin? Size konuşmak yok demedim mi? Ha? Açmayacaksınız ağzınızı. Sen ne edersin iteni? Dilimizi mi keseceksin ha? Çok konuştun. Yettim kardeş! Cehennem yoldaşlığı edersin. Çok şükür. Cesetlerin kokusu her yeri sarmıştı efendim. Geldiğimizde bunları böyle bulduk. Kim yaptı bunu Kostas? Kim? Bu işin arkasında Ertuğrul var efendim. Nasıl yani? Bana Ertuğrul'un kalenin içinde bir adamı olduğunu mu söylüyorsun? Evet efendim. Kim o zaman Kostas? Kim o? Onu bana bul. Kalenin içindeki herkesi sorguya çek. Bütün yeni gelen askerleri, herkesi, kalenin dışındaki sivilleri bile. Onu bana bul. Emredersiniz efendim. Canımızı bu soysuzun eline bırakmadan. Eyvallah kardeşim. Kardeş, senin canın benim canımdır. Bırakın beni hiç. Biz bu kadar itin işini gördün mü? Gördü kardeş. Görmez olur mu? Aslan aklını çözesin. Otağa gidelim. Ertuğrul'la bizi bekler. Hadi aslan. Otağa gidelim. Sağ olasın. Nerede kaldı bu ahmak asker? Ne lan oluyor orada? Ne öğrendi söyle. Efendim, Ertuğrul Bey obayı ele geçirmiş. Bahadır Bey oğlunu öldürüp beylere diz çöktürmüş. Bahadır Bey'in Alplere teslim olmuş. Kahretsin. Nasıl olur bu? Ertuğrul buradan kaleye gidecek.
gelebilir. Orada pusuya yatacağız. Dua edelim de Ertuğrul Bey yetişsin. Töremizde hainler için tek bir hüküm verilmiştir. O da ölümdür. Bu hain gem vuramadığı ihtirasının bedelini canıyla ödemiştir. İyi bakın. Her kim menfaati uğruna, ihtirası uğruna töreyi çiğner, ihanet ederse o vakit kellesi elimde olacaktır. Beyim, taşın. Allah senden razı olsun beyim. Eyvallah Turgut'um. Allah razı olsun Ertuğrul Bey. Hazır gibi yetiştin. Babamı hainlerden kurtardın. Sağ olasın. Eyvallah ıslahat. Hain kalbi hançer yemeden rahat durmayacaktı. Gayrı beylik senindir Turgut Bey. Bundan gayrı buyruk senindir babamda. Hakim beyim. Bundan gayrı Çavdar Obası'nda hüküm Turgut Bey'indir. İtaat gösterin. İtaat etmekle bütün kabahatlerinizden sıyrıldığınızı sanmayın. Elbet yaptıklarınızın bir bedeli olacak. Bunların hükmünü cenkten sonra vereceğiz Turgut Bey. Buyruk senin beyim. İçimizde bir tane hain kalmasa dışarıdaki 1000 tane soysuzun gücü bizi yıkmaya yetmez. Hainin kellesini aldık. Şimdi sıra düşmanın kellesini almaya geldi.